Bujagwi abo bwsa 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 nahana hinwi. Logi puja ni taini no tunwi rimani bwsa nahani thangma se. O lama ayang uyang nuhya jaga o. Bwsa bwsa khe bugwi bi mwnai song lama kosa ang naphadi ang naphadi. Ang tei bachiliya ano kwthwi phuru nok naphi banya hinwi sawi bwsayung tong khai naphadi. Dophao hodao tabuk salbrum hamjaklai nukhung khalaimani ulo bihik bwsai walaimani kesekreng wngmani mangpli rok kasawi tongo. Abo haino mangpli kasui phikha Sidai PS bai khobjak Motai kamio. Koktwmano saimankha Motai kamini Ome Debbarma bini logisong Saima Debbarma kok banglaimani nukhungo. Borokni bwsabo tongo, phiyaba walai tekto nangjagwi bwsai bwsano yakarwi kwlangkha Saima Debbarma. Koktwmano saimankha thwinai Saima Debbarmano bwsai Ome Debbarma uram uramno bui sakrok bwcham bwcham khai tonijak. Paithago bihik bohok sajakmani, phiyaba a jorao bithi chariwi bwtharkha hinwi kok silchamung kasakha. Tei babaisa bwkhak patimungno twi bwsaini sakao bwrwini nukhungni bwkhak twi thanao mamla khlaijaknai hinwi bo kok sajakha. Ani cherai bumung khe Saima. Debbarma. Saima Debbarma. Bwsai. Bwsaini bumung hwnkhe Amit pho bui kwsarang hwno. Ang bo sajugo maya mung. Para obo twma para hwnjak? Obo Mwtaini para. Chini para phase to tamo wngna chwng to miya nogo kwrwi. Hwnkhe tini phungo aisa kabui sai thango. Ani bwrwi thangkha phaidi phaibai de hinwi. Hwnkhe abo to chwng khna kai, ang mai cha, mai musong akoi mai cha bai se bong thana kya. Hwnkhe abo se ang khnao. Hwnkhe chwng phailai kha ta, thangnai gra himdi hinwi phailai kha ta. Aswk ta tai tam se. Hwnkhe tobo chwng khai, walaima bwlaima rok bo khna ya, je swkang simi walaima bwlaima khna kha, je so tabuk rok phaima khe walaima bwlaima khna ya ta eko aswk ta. Tam se. Oh, aswk no kok. Chwng miya nogo bo kwrwi hwnkhe. Bujagwi abo bwsa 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 nahana hinwi. Logi puja ni taini no tunwi rimani bwsa nahani thangma se. O lama ayang uyang nuhya jaga o. Bwsa bwsa khe bugwi bi mwnai song lama kosa ang naphadi ang naphadi. Ang tei bachiliya ano kwthwi phuru nok naphi banya hinwi sawi bwsayung tong khai naphadi. Hwnkhe kunu thana rogo FIR rok khainani bagwi kok da salai? Tabuk thana o FIR khainani no hinwi ang wngwi tongo to thana hinwi hinwi tongo. Ani bwsajwk bithi charwi bwthajak tubuwi. Borok nok rogo agi o kunu spot rok da wnglaijak bihik bwsai? Agi rogo bo ai walaio bulaio eko abo hai wng tongo bwsani dara twi agi. Bo wngkha o swkang dopholo 8 tarigo wngkha ayango tamo news da hin boro bo dawi ri rio. O bwrwi kwtham wngkha ang bai. Bo bini bwsai kwtham wngkha thikno. Bwsai kaham maya bai bo bini kwpal hamya bai bo bwsa pusina bagwi bwsai nao swkango. Bini chwrai hwnkhe koi bosor kakha? Iko 2 bosor naisik naidi memi chai tongo. Bo dudu chana hinwi phaio. Bumar bai. Hwnkhe tak phano thana rok phaiya? Phaiya ko thana rok. Hwnkhe nwng thana no tamo kok rok sanani muchung, tamo kok kwcharna muchung? Ang tabuk thana rok no kwcharna muchungo. Ani bwsajwkno kisa kaham khe check-in khaito. Bo khugo jotono thwi. Obo bungko bithi charijak kahai mang nugwi tongkha ani bwsajwk kwthwi. Kaham kwrwng se ani bwsajwk. Tini horni simi khai wngko bo wngko. Hwnkhe bwrwi hinkhe chwlani para phaijak? Chwlani nogono phaijak, chwla baino phaijak. Hwnkhe bwrwi thwimani bo time o thwikha kunu khus maya? Bwrwi no thwimani bo tei maya chwngno saharo. Iko aswk o bohok sajagwi thwi kwbaui lengma sichai hinwi sahaka. Hwnkhe chwng phaikha. Phaikha hwnkhe no, no lama kosa se phaiko hwnkhe no je anse swkang cherai rok phainai rok choi thangkha dom bai kwrwi kha hinwi sabakha. Hwnkhe phai nukphakha khuktwi rok phenai phena. Kubo kubui no ani bwsajwk lama chojak, ani bwsajwk bukhuk thwi phaijak, bithi charijak, ang bo bwkha bai tongnani. Hwnkhe bwrwi khe bo dino oro phaiwi mwtwi hai gothona wngkha? Bwrwi uskango 8 tarigo bwsai naharwi no phaio. Tarpore tini khai? Tini khai bohok sajago hinwi bithi chari pho. Ani bwsajwk. Norokno koitani somoyo sahoka? 7ta ni somoi rogo. Hwnkhe je bini bihik bohok sajak kiba jesa phano tongphuru norokno call khai hoya da horo? Khai hoya. Tini phungo khusmano? Tini phungo 7ta ni somoi moyo call khai horo. Hwnkhe chwng phailaikha. Phaikhe no dom chojak nukphakha. Bukhuk bo tabuk bo phena phena thwi kahai bukhuk tei jotono. Swarna Kamal Jewellers ni Dhanteras Dhan Samriddhi. Dhanteras ni bagwi 3rd November ni simi 14 November jora tongnai sep kaham, khaikwlaimung tei sokat. Joto manwi paimani logio tongnai rangchakni puisa, abono karwi bo joto manwi paimani logio sokat bo tongnai. Mega Lucky Draw o 40 gram ni rangchakni kan manwi. Daily Lucky Draw o khe kaitham rangchakni puisa. Hirani kanmanwini bainao 100% khaiklaimung tei rangchakni kanmanwini bainao khe 25% khaiklaimung. Hirani kanmanwi paimani bumper lucky draw o khe Malaysia o thangnani trip rwjaknai. Kwcham kanmanwino swlai kwtal hallmark gwnang rangchak painani sep kaham rwjaknai. Dhanteras Dhan Samriddhi jotoni nogono pohor khe chwngsai tongthung. Tripurani joto lukurokno no Dhanteras Dhan Samriddhi ni bagwi kha kaham yapharo. Swarnakamal Jewellers, nini swlai teibo khachuk. मेरे प्यारे देशवासियों, आप सभी को जनजातीय गौरव दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं। जोहार। November talni sal 15, Bhagwan Birsa Mundani achaima sal. Bharat hakotorni juda juda thai bai baksa Tripura hasteo bo Jonojati Gaurav Divas mungwi palaijaknai. Phainai November talni sal 15 ni simi sal 17 jora. Astobal panthoro hohom dodom khe o panda khlaijaknai. Pandao hasteni siri sitini rwchapmung kwrwng bai baksa Uttor Salka haste tei Bangladeshni rwchapmung kwrwngrok manjaknai. Pandao tongnai siri sitini thwngmungrokno khobwi indigenous food stall. Khulumkha jotono, joto lukurokno. Bwskangni November ni 15 tarik tei 16, 17 tarigo chini Bharat hakotorni chini Birsa Mundani jormodin. O jormodinno naharwi chini Bharat hakotorono bini jormodinni upolokhe chwng bini jormodinno no chwng Jonjati Gaurav Divas. North East ni joto bukung bararok chini chamung, kanmung, tonmung, mwsamung jotono sri sitini je chini culture mono chwng phunukjaknai. Aboni bagwino joto je hasteni joto lukurokno ang koyo, jotono manjana wngthung, jotono phaina wngthung. Astobolo. Hambai, khulumkha. কাঠি জাংশন। আমরা বিভিন্ন প্রকারের ভেজ এবং নন ভেজ, কাঠি রোল, রুমালি রোল, সুরমা রোল, বিরিয়ানি এবং বিভিন্ন প্রকার নন ভেজ ব্যঞ্জনের এক নির্ভরযোগ্য প্রতিষ্ঠান। ন্যূনতম দামে সুস্বাদু খাবার খেতে হলে আপনাকে তাহলে অবশ্যই আসতে হবে আমাদের রেস্টুরেন্টে। আমাদের ঠিকানা কাঠি জাংশন, নিয়ার বিজয় কুমার স্কুল, বিজয় কুমার চৌমুহনী, আগরতলা, ওয়েস্ট ত্রিপুরা। আমাদের এই সুস্বাদু খাবার অর্ডার করতে এক্ষুনি যোগাযোগ করুন 7005826827 এই নম্বরে। My Chhota School, run by Maple Foundation. We provide pre-nursery, nursery, LKG and UKG classes for children and various daycare facilities with utmost dignity and care. We observe our children during various class sessions under CCTV surveillance. Also, renowned pediatricians of Tripura monthly visits at our school campus regularly. So, if you wish your children begins with every modern methodology, then you have the right choice. Indulge with ourselves. Our address is Circuit House, Kunjaban, besides Indo-Bangla Visa Office, Agartala, West Tripura. Our contact number is 8258001111 or 9612339985. Belai kheno koktwma kaham hasteni lukurokni bagwi khunju kaiwi kisa jora rwui khwnaui naijabadi. Kwtal jorani kaham sakduk mangduk naimung twiwi clinic tabuk nini ani jotoni gana Agartala Doliono manthogo. Mung Arogya The Complete Homeo Health Solution. Latest technique tei technology bai khe kaham sak naijagwi mano Arogya The Complete Homeo Health Solution o. Romdi kaham khe hama nasui maya wngmani jwngjal, sakur eba bukurni bemar, bekrengni bemar, sir eba nerve ni bemar, bohokni bemar, bwrwirokni ri sumani jwngjal, kidney ni jwngjal, chwrairokni jwngjal, diabetes eba sugar ni jwngjalrokno khobwi dal bidal bemukrokni kaham khe sak naijagwi mano. Abono karwibo kephek manwi bai chawi jwngjalo kwlai tongnairok sak hamna muchungkha hwnkhe Arogya The Complete Homeo Health Solution bai kwrwngwi mano. Nikuma, Badartoli Lane, RMS Chomni, Krishnanagar, Agartala, behind Oporupa Bakery and Cake Shop near Shani Mandir.